Obrigada maluk sira sei nafatin ho STL News. Estudante husi pré-eskolár moris foun hudi laran hamutuk 122 hala'o graduasaun ba dala lima hodi hakat ba nivel ensinu báziku. Serimónia graduasaun estudante pré-eskolár moris foun ne'e hala'o iha pré-eskolár moris foun hudi laran Kinta ne'e, no hetan partisipasaun husi xefe seksaun pré-eskolár edukasaun munisípiu Dili, Miguel dos Santos, reprezentante membru PNTL no inan-aman estudante. Ba jornalista sira, xefe seksaun pré-eskolár edukasaun munisípiu Dili, Miguel dos Santos dehan, graduasaun katak hakat pasu ida ba oin iha labarik sira-nia moris. Ita hotu hamutuk iha ne'e atu fó graduasaun ba ita-nia oan sira 122, eh? 122, maka atu gradua katak sira fó pasu ida ba oin. Ya. Gradua katak sira iha rai-leten, sira atu sama ba eskada ida. Ba sira-nia moris, hahú daudaun ne'e sira hakat ona. Iha tinan 3 nia laran, tinan 2 nia laran, profesór sira prepara sira iha pré-eskolár. Nia dehan iha pré-eskolár sira mai halimar no aprende. Inan-aman sira mós hatene prosedur nivel pré-eskolár nian. Iha fatin hanesan, koordenadora pré-eskolár moris foun hudi laran, Domingas da Cunha dehan, totál estudante iha pré-eskolár ne'e hahú husi grupu A no B iha 195. Totál estudante iha ne'e, iha tinan 2019 ne'e, 199. Mais grupu A, grupu B. Agora daudaun grupu A atu preparasaun atu ba iha, sira atu halo graduasaun daudaun ne'e, 122. Mai husi sira mane, 65, feto 57. Sira ne'e mak sira atu halo graduasaun. Ohin hanesan loron ikus ba estudante 122, tanba termina ona sira-nia estudu iha nivel pré-eskolár. No tinan oin, estudante sira-ne'e sei kontinua iha ensinu báziku. Antes hala'o serimónia graduasaun, profesór sira lee sai naran estudante ida-idak hodi tuur iha fatin serimónia. Maibé, família no inan-aman estudante sira tuur de'it iha ai-hun tanba fatin la sufisiente. Jacinta Siqueira, STL News.